Look, kanta ka muna Pretty Woman. Bilis na. Pretty Woman. Walking. Sino yan? Ikaw. O, kanta ka pa. Bilis yung hataw si tatay. Hataw, bilis na. May sayaw pa, may sayaw. Sige, kanta. Sige na, kunyari. Bilis, kunyari. Tapos sasali kita sa Mr. Pogi. Paano yun, Mr. Pogi? Bilis. Ay, si Mr. Pogi, hindi nakanganga. Yung gumaganon. Bilis na. Maria. Hindi. Kanta ka na lang, kanta. Kanta Kanta ka na lang daw, kanta. Ano ba yun? Pati yung ABC, bilis. Si. Doon ka tumingin ka dati. May girlfriend ka na pala? Tawagin mo. Lem. Dali, tawagin mo si Ate Nining. Ha? Sila Ate Ano Nining. sasabihin mo kay Auntie Nini? Ate Nini, tawag kayo ninyo. Pag lumaki